Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv zoo siab txais tos ib tsoom phooj ywg sawv daws los txhawb nqa kuv tshooj YouTube ntawm no thiab na, ua tsaug ntau. Sawv daws no ho pab nias like, nias subscribe los yog đăng ký share pub rau kuv thiab. Ntawm no kuv rov qab tham txog zaj movie Nkauj Nab lub neej dai siab ntawd na. Kuv tso ib tug tij laug ib tug kwv nws tsab ntawv no, thiab kuv kuj thaij daim tso kuv tshooj YouTube rau sawv daws ntau tau mloog thiab tau hnov. Xav tias tus hluas nraug ntawd txhob ua li no, sau ntawv li cas no ces xij tus hluas nraug ntawd nws lub siab nqaim thiab siab me dhau lawm no na. Thiab peb Hmoob Nyab Laj no tseem tsawg tsawg thiab xwb, tseem tsis tau paub ntau yam ntau tsav ces kom sawv daws txhua leej txhua tus los ho txhob hais thiab no yog. Sawv daws los kom txhob muab peb Hmoob Nyab Laj thuam thuam thiab tsam uas peb Hmoob Nyab Laj no ces nws tsis muaj lub ntsej muag fim rau luag lwm lub teb chaws na. Peb Hmoob Nyab Laj nyuam qhuav pib ua movie xwb kom peb cov tub ntxhais hluas tsis txhob lam khib ub khib no hais tias yus tus hluas nraug los yus tus hluas nkauj mus ua movie ces ntshe luag tej ua dev ua npua no yog, luag yeej tsis ua li ntawd na. Ces hais li no rau txhua leej txhua tus uas cov nyuam qhuav ua movie thiab los nyuam qhuav txais neeg ua movie ntawd yog, kuv hais li no na, nej kav tsij txais neeg ua movie thiab hais rau cov uas mus ua movie no los ua ib siab hais tias qhov ntawd yog mus ua kom sawv daws teb chaws tau saib thiab hais tias ub, peb Hmoob Nyab Laj kuj muaj ib co txawj ua movie thiab no ces luag lwm haiv tib neeg kuj thiaj tau tuaj nrog saib thiab nrog pom hais tias ub, peb haiv neeg kuj ua tau lawm tiag tiag no na. Ces hnub no kuv zoo siab txais tos txhua tus los koom kuv zaj video ntawm no. Hnub no kuv muaj ib tsob xov xwm uas los yog ib tsob los teb tus phooj ywg xwb na, tsis yog xov xwm tej thiab, yog ib qho lus hais txog teb tus phooj ywg nws tsab ntawv hauv no na. Tus phooj ywg no nws kuj hais tias, kuj hais xov xwm txog tus txiv neej ntawd, tus txiv neej ntawd kuj tsis yog lawm, tus txiv neej ntawd ces nws hais no ces ntshe tsis muaj siab xav xwb no na. Ces tus phooj ywg no kuj hais sau thiab hais li no ces nws kuj hais yog na. Ces tias kuj puas nyiam saib os movie Nkauj Nab dai siab thiab no yog kuv ces kuv xav saib kawg na. Kuj yog ib tug xav caum tshaj plaws na, kuv twb caum Nkauj Nab dai siab ntawd thiab twb đăng ký thiab caum thaum zaj ib ntawd los txog niaj hnub niam no los lawv tseem ua quj qees thiab los tseem zoo saib quj qees thiab yom. Ces thov sawv daws ib tsoom phooj ywg mus txhawb nqa lub tshooj YouTube no thiab na. Kuv zoo siab hais tias peb haiv Hmoob peb yuav hlub Hmoob, ces peb os kav tsij ua peb movie yom, kom los lom zem yom, kom luag tej saib coob coob ces thaum ntawd peb lub Nyab Laj teb no ces peb yuav muaj ntsej muag luag thiab yuav muaj lub moj peev xwm, lawv yuav thuam tsis tau peb lawm thiab yom. Ces cov uas txais neeg ua movie los kuj rau siab txais neeg thiab na. Thiab cov xav xav movie los kuj tuaj koom lawv thiab, koom lawv cov neeg uas ua movie nyob rau hauv peb Nyab Laj teb thiab. Peb Nyab Laj teb los kuv hais tias tub hluas ntxhais hluas lawv yeej muaj coob coob no yom. Cov lawv txais nej no ces thiab cov nej xav mus pab thiab los mus nrog lawv thaij movie no ces kav tsij mus na yom, kom peb lub teb chaws Nyab Laj no kom nws ho nrov thiab no na. Ces kuv los teb tus phooj ywg no xwb, kuv yeej xav saib kawg na tus phooj ywg na. Koj kuj sau li koj los kuv kuj qhuas koj thiab kuv kuj ua tsaug rau koj tsab ntawv thiab na. Kuv tsis paub tias koj yog txiv neej poj niam tiam sis kuv paub tias ntshe koj kuj yog ib tug tij laug yog me kwv los tus me muam los li cas ntawd. Ces kuv thov teb daim video rau koj na, koj kuj tias teb video tuaj rau koj kom koj thiaj paub no yom. Ces hnub no kuv kuj teb video rau koj li no na. Ces kuv ntsib tsoom phooj ywg li no xwb, thov sawv daws ho pab txhawb nqa tshooj YouTube xov xwm haib haib teb kuib Nyab Laj teb ntawm no thiab. Kuv kuj nyob rau Nyab Laj teb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg xav ua phooj ywg nrog kuv no ces sau ntawv rau tom Facebook los yog hu xov tooj tuaj los tau. Ces kuv ntsib tsoom phooj ywg li no xwb, thov sawv daws pab txhawb nqa subscribe, like, share los yog đăng ký rau kuv tshooj YouTube no thiab, ua tsaug ntau pab txhawb nqa thiab na. muaj xov xwm dab tsi los kuv mam li tso tuaj, los yog muaj tej lus teb dab tsi los kuv mam li tso tuaj rau peb sawv daws tau saib txuas ntxiv dua. Ua tsaug ntau, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj video txuas ntxiv, ua tsaug.